Pinili tum langfer mondol Kongres Komite Hinpen tong sikot penang li tum hananga paponang kok alam tike je ke damtang tarik pho arni je nam ghor long hadak ni tum APCCA president Sar Gaurav Gogoi hadak hahir jume ke enponjipu labang soalong je Sar Karbi Anglong Autonomous Council IM Modhuram Lekthi alang litum haladak kacetong pen hensek kado we alang litum cipilo halabang sohor ni litum kupson ne ni tum thang da chinin de sta nini api je alang li lam klar alang li media long kipi mata alang li kaning je langfer mondol congress committee tum je apho we je matha thek thedet ma pu halabang so alam kaning je nilitum social media long ma alang likaning je chithek long loga joine si nilitum sitame je alang likar biang long Autonomous Council along inut executive member bang pulodangte alang li labuson kening je nang ji ke aot adur ave halamang so alang li nilitum han je Congress da langfer mondol Congress committee phan aphu we pukaning je a joine si nilitum committee hoi pen alang li phan ke condemn bon lo pin rem bon lo lapen ason duthulang je nilitum dak nam ghor along tarek hini along tarek hini nilitum nam ghor along je Gaurav Gogoi sar ladak ahir jume en ponji pu nilitum pachini dam sihara daka committee tumta je wangoi pu nilitum phan chingki je than pa me ben se nilitum tarik phorni je baji ke thoma por nilitum dak Sar Gaurav Gogoi sa ahir juminang ke en wangji pu adet kado ya porta nitum thik edlo halabang su thik ed apor sita me je Karbi Anglong Autonomous Council Modhuram executive member Modhuram Lekthi kopi kama thalone ma alangli je Gaurav Gogoi sar pen arlo ape ki dokolone ma kache tongji phana lang lining ke hanglone halabang so nam ghor along si alang ling hongkok amasi nili tumke hada ke dam benta kamang hudo koklo je kuson se alang lidak ke do kok ma la sanili tum ma thalo je langfer Congress committee hin pen alang li phani tum kama tha bangke je arlo pen alang li tame kopine je Congress along pen ki join nunji ma Congress pen kopine kama tha do ma usinili tum hin pen bangke matha pon der lo la ke alang li pulo je ni tum la tarik for ni tum agar nili gari do kok VIP agari do kok ta pipot sike wang nang ji pu alang li kaning je dam la ka alang mi thang se chok che lo athe nili tum ke tarik hini arni pensi je la nam ghor long ke nili tum tarik for ni baji ke thama por ke ni tum president Sar Gaurav Gogoi ahir jumi en ponji po bangke nili tum pachini dam ello lapen hada committee pen tanil phanang receive erlo ahok lo nili tumke a program ateng lo je 3 baji ki chok apor an ke nili tum nam ghor long dam samela ngari ni tum thek long lo sita de ladak ke nili tum hande 3 baji apor si nange thik posi alang li do kok sita kopi a program tong ke deng ne la ke nili tum chini ne sita me nili tum ke apor ateng lo ne tum han thang danang pachini de na posi nili tum ke dam lang kok lo lapen saran pen sini tum ahir jume ke en ponang kok lo tum phanang ki pu bangke pudam belo flotang te alang mithang si je kamatha thek the sonak thak lo alang chini pame je dak Gaurav Gogoi sar ahir jume en ponji puke alang li tarek hiniang bong pen alang li ka chini me ke do sitame alang li chini de da phisita upi pot sil la tin wajia prang alang li kang hong nam kok ma labang so bang ke nil tum ga surit der lo alang li media long pulo je nam ghor along nili gari thek lok api alang li dak nang ki lut ke je nili ning hang pulo tangte nili alang li tum phan phlung phita un pusi alang li media hoi penaling bachini lo alang li la ki phlung phit ji pu audhikar ma konat pen alang li power ke long nam ma athe ladak ke nam ghor long lo lotangte maduk ta dak dam long maduk ta me ahir jume ke endam long
lapen nili tum ke pachini mek pensi ke dam la se alang li la puson kening ji dam ban ke chok che lapen alang nili tum APCC president Sir Gaurav Gogoi ke je non sitting IMP parliamentary long tame alang li top opposition leader la si alang li la puson kening ji dam ke nili tum hin pen man ke ning duglu la si labang so lambu thak long man ke je non ke wang ji MLA election hur man ke lage Karbi Anglong rat si alang li tum han bisar po